Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ces peb cov hluas tam sim no ces txhua tus yeej xav kom yus tau ib tug YouTube. Ces yuav tawm YouTube yuav tawm li cas? Ces hnub no kuv los qhia peb tawm nick YouTube na. Tawm nick YouTube qhov tseem ceeb yuav tsum muaj xws li ib lub xov tooj lossis ib lub maiv teev, yog tsis muaj maiv teev ces yuav tsum muaj ib lub xov tooj. Thaum peb muaj lub xov tooj lawm peb yuav tsum muaj ib lub số điện thoại. Thaum peb muaj ib lub số điện thoại lawm peb yuav tsum tawm ib lub Gmail. Thaum peb tawm lub email tas lawm ces peb thiaj yuav ua tau ib tug YouTube na yog. Ces lub sij hawm no kuv yuav los qhia peb tawm lub YouTube saib nws yooj yim los nws yuav khwv khwv rau peb. Ces lub sij hawm no peb yuav los tawm nick YouTube. Ces nej npaj siab nej ntsia rau ntawm no kuv qhia peb txhua tus txhob ntsais muag txhob txhaum, peb thiaj yuav pom tseeb, peb thiaj yuav paub txhua, peb thiaj yuav tias tawm tau lub nick YouTube. Ok, ces lub sij hawm no ces nej npaj siab saib tau kuv coj peb ua na. Ok, ces pem thaum peb npaj tau ib lub xov tooj lossis ib lub số điện thoại, ces peb yuav mus tawm lub Gmail na. Ces peb mus tawm lub Gmail ces peb mus rau hauv peb tus tseeb tsum peb lub app YouTube na, lub liab saum no na. Thov txim bật mạng cho yom. Mạng muaj ntsis iau na, peb maj mam tos na. Yog peb leej twg xav ua ces peb maj mam ua siab ntev saib na, saib txhob tua txhob txhaum peb thiaj yuav saib meej na. Qhov no ces kuv tsuas qhia rau peb cov uas tias tsis tau paub ua xwb na, peb cov paub ua lawm ces nej tsis tsum ntsia kuv ua los kuj tau na yom. Ok. Ces thaum ntawd ces peb mus rau hauv no na yom, ces nws yuav tawm ib lub tseeb tsum ib lub tias maj heej zoo li no ces peb nias rau saum uas tias peb tus tias ảnh đại diện saum no na. Ces peb mus rau ntawm kab uas tias ntawm no ces sau tias Hoàng Văn, Kỵ Hoàng Văn no na, ces peb nias rau ntawm lub no na. Peb yuav nias rau saum lub dấu cộng. Ok, ntawm no ces peb yuav tias yuav tsum tias qhib peb lub tias khóa màn hình na. Ntawm no ces peb mus rau hauv lub, yog peb cov twg muaj lawm ces peb sau tias số điện thoại lossis lub email rau saum no, yog peb tsis tau muaj ces peb mus rau hauv qhov uas tạo tài khoản. Ces peb sau rau, peb nias rau ntawm lub cho bản thân tôi. Ok, ces ntawm no peb yuav sau peb lub xeem thiab peb lub npe na. Ces kuv xeem Vaj ces kuv sau Huaj na. Huaj. Npe Kỵ no na, ces kuv sau no na. Peb nias rau lub tiếp theo. Nrov tej muaj ntsis nrov nrov ces peb txhob xav cas na. Ces peb mus rau ntawm lub ngày tháng năm sinh, ces peb sau ngày peb dab tsi ces peb sau peb li ntawd, ho kuv ces kuv sau 11 vim kuv ngày 11 tháng 1 na, ces peb ngày dab tsi ces peb sau ntawd, tháng dab tsi peb sau ntawd, năm dab tsi peb sau ntawd na. Peb chọn giới tính nam là nữ na, peb cov yog poj niam ces peb sau nữ, peb yog txiv neej ces peb chọn lub nam, ho không muốn trả lời kuj tau na, tab sis peb yuav tsum chọn ib lub giới tính kom nws phù hợp zoo dua. Ok, peb chọn rau lub nam, yog kuv yog txiv neej na. Tiếp theo. Ces ntawm no nws yuav tawm dua li ob lub Gmail tias ntawm no na yog. Ces yog peb tsis xav yuav peb lub email no ces peb tawm dua, tạo địa chỉ Gmail của riêng bạn no na yog. Ces peb nias rau ntawm na. Ces peb nias rau hauv qab hauv no ces nws tawm kab ntawv no ces peb sau na. Kỵ Vaj no na, kuv sau Kỵ Vaj 2030 na yog. Ces peb mus rau qhov tiếp theo. Ok, ces ntawm no nws yuav tawm lub mật khẩu na. Peb sau mật khẩu ces peb nias no na, mật khẩu. Peb nyiam lub mật khẩu li cas kom nws yuav tias yooj yim nco ntev, vim peb lub no peb yooj ntev loo na yog. Kuv sau kuv kuv lub mật khẩu na. Ok, tiếp theo. Ntawm no na ces peb sau peb lub số điện thoại ces peb mus xác minh na. Tiếp theo. Nej tsum ntsia nej txhob txhaum nej thiaj yuav paub na. Nws tuaj lub mã no na ces tự động na, lub mã na. Ok, ces no ces peb, yog peb cov zeem rồi ces peb ntuas ntawm no na, yog peb tsis zeem ces peb ua li no kuj tau tab sis qhov zoo tshaj yog peb ntuas na, tôi đồng ý. Tom qab ntawd ces peb rov qab mus rau qhov tiếp theo. Qhov no na peb tsum ntuas thiab na. Peb mus rau qhov uas tôi đồng ý. No na, ces peb twb tau los peb tus lub nick YouTube lawm na. Ces ntawm no ces nws twb nyob saum no na yog, nws nyob kim huaj no na yog. Nej saib no na, nyob nram qab nram no na. Ces peb mus tạo kênh na, tạo kênh na, ces peb mus rau qhov kênh của bạn no na, ces peb mus tạo kênh no na, muaj lub tạo kênh no ces peb sau rau ntawm no. Ces yus yog Hmoob ces yus sau Hmoob xwb yog ok. Ces kuv sau tias Kim. Vaj 2030 no na, ces peb tạo kênh no na, ces tau li no na. Ok, ces thaum peb tạo tau peb lub nick YouTube lawm na yog. Thaum peb tạo tau lawm ces peb mus hais tias kuv qhia peb mus hais tias tso video na. Kuv qhia peb mus tso video na, ces peb mus rau saum lub hình hais tias xwm máy quay saum no na yog. No na. Ces peb yuav nias rau ntawm uas tias ib zaj video uas peb twb hais tias xav tso na yog, kuv mauv rau kuv yeej keem tso zaj no na yog. No na, ces peb mus thaum peb tawm li no ces peb yuav mus qhov tiêu đề no ces peb sau Vaj Hu Nkauj Zoo Heev, zoo kawg lossis zoo heev na yog, lossis lom zem heev. Ok. Tiếp. Kim Vaj 2030. Ok, ces peb rau mô tả na yom. Peb mus rau lub mô tả ces peb sau tias Kim Vaj hu zaj nkauj tswv Tswv Yexus. Sawv no yog muab los ntawm tus tub hu nkauj, hu nkauj Tsav Yias Hawj S. Ok. Pab mus đăng ký, like, chia sẻ, pab kuv thiab. Thaum kuv tso video tshiab, nej thiaj yog tus txhob pom no ne yom. Ok, no xwb. Ua tsaug ntau. Ntau no ne yom. Ok, ces peb yuav tsom qhov video công khai los riêng tư no ne yom. Ces peb yuav tsom công khai ces peb tub zaj video ces nws yeej yuav tawm rau sawv daws saib. Ho peb chọn vị trí no ces peb xav chọn vị trí, yog peb tsis xav chọn ces ntawm no kuv ua mẫu xwb ces nej yuav nias rau saum lub heej ib lub máy bay thaum nyuam yaus yus gấp gấp no ne, ya no ne, nej nias rau saum no na yom. Ces qhov no kuv ua mẫu rau xwb ces kuv yeej tsis tub na, kuv thob tawm los na. Ok, kuv ua mẫu rau nej ntsia xwb na. Ces li no ces peb twb tub tau peb zaj video lawm yom. Ok, ces kuv tsuas qhia peb ua li no xwb. Ces lub sij hawm no ces thov kom nej txhua tus uas saib kuv zaj video lossis saib kuv zaj clip no kom yuav theej koob mus tom ntej yom, yuav ua tau ib tug YouTube los mus siv rau yus nrhiav nyiaj rau yav tom ntej na yom. Ok, ces thov nej sawv daws pab mus like, chia sẻ, đăng ký pub rau kuv kom kuv muaj lub siab rov qab los mus ua tej zaj video clip haib haib rau peb sawv daws tau saib xyaum mus yav tom ntej. Ok, bye bye.